Igama ngasemahle. Yeah, you know me as Megza RSA. A boy from 97, 95, Colesberg. Masiphakame ilogasi. So saqonda maske sizamele we Northern Cape Awards geta. Indaba Northern Cape Awards meta. Hoping ke uba kwezo votes zikhoyo ta nizaninceda uba nani nimane nivota ke ngelo xesha ninalo noba uvote kanye ngelanga hoping to bring this one home because anyways mina ndiyenzela le way ndiyenzela mna nabanye abazemva kwam ta yabo so that nabo bazoba nethemba uba no matter sisuka phi okanye kutheni we can reach certain places sikule ndawo sikuyo sincinci ta and abantu abaninzi bangayiva okanye bayibone into esiyenzayo bhutikere. So hiyo money way ike yanibamba ta ike yanibring her down to an extent uba I had thoughts of giving up emculweni ta I don't wanna lie. After kwenzeke la way yabo dreams were shattered ta. It's like I had nothing to hope for yabo. Sometimes siye sizifake kwi-situations but sizifaka singazi yabo because singabangabangani sibe nabo ubuchomi kwenzeka izinto and izinto obviously sazenza sisoyi-two as ichomi. The song is named Uskars da and I'm planning ukuyikhupha this month ne. So uba ningathini izi-rappers ezikhoyo I'm the most dominant male artist eNorthern Cape nalapha ePixley kaSeme ndim ndedwa ke komnye Nje time over. Yo, what's crack-a-lack YouTube? I go by the name J Pop, but ladies can call me the Douglas Massacre. You, yes, you see us and those are called like Dalba Panga Mike, but it's calm though. As one today, I'm the host, and him there to host, and we have a guest. I want to put on this kind yeah, but game, I feel like, also strange like the podcast. You've been here before, so but for a band. Abangakwazi ngicela introduce for bona. Yeah, igama ngasemahle. Yeah, you know me as Megza RSA. A boy from 97, 95, Colesberg. Masiphakame ilogasi as you can all see by sekasini lami vele nayazi usiqanda niyizi sekasini lami niphathele iwezi bhe istala akho ndithini. Okay, sibona ke background you must phakame le embezo. Okay, I have a couple of questions today ngifuna ukubuza yona yabo because I feel like there's been a lot that eyenzeka ngecareer yakho funa nje sifile in as fans na supporters yabo so kwasixele ngokwenzeka noni kwicareer yakho currently because we see there's also inenzeka i-awards and stuff like unominatiwe so indoni oyilindele thina siyenze as fans ba sikusupport and sisebenza njani uvote up yonke la waxele nje full sharp da eraputeri kanjani kulonyaka ndinento endiplan uyenza is to release ingoma ne each and every month of the year like nyanga nanyanga ekhoyo I release certain songs yabo endicinga uba mhlawumbi zingayenza EP or maybe album but I've been quiet for too long I think for almost 3 to 4 years ndingakekho umculo endiwenzayo la weta so kuyenzeni kwami lonto uTadita found a way by say maske skenele man Northern Cape Awards it was early this year yabo saying ba maske sizame sibone ba sine potential engakanani because previously benike ndabamba iMama Awards daba ubuke wabona yeah da so saqonda maske sizamele we Northern Cape Awards geta indaba Northern Cape Awards i-voting lines akhona bezivule nge-1st ka-April ta into ezawuthi ziyavala nge-30 August I don't know i-ceremony izawuba nini ke yona but indlela ehamba ngayo ithi you can SMS NCMA 2301 to 47439 SMS yakhona it costs i-R3 i-free SMSs do not apply and you can vote as many times as you want as long as uvota sivota up until 30 ka-August ke meta hoping ke uba kwezo votes zikhoyo ta nizaninceda uba nani nimane nivota ke ngelo xesha ninalo noba uvote kanye ngelanga hoping to bring this one home because i-dream yam nangale weta okanye xa sinoyi-achieve iPixley kaSeme will be recognized kuzo mandithi kwezi ndawo kwezi departments zidila i-departments of arts and culture so because ngokucinga kwam
I don't think iPixley Kaseme is that dominant tuba le arts and culture yeah kwi Northern Cape yonke. So injongo zami nata kuba mhlawumbe abantu bakhe barealize uba in these small towns okanye in these small areas ezikhoyo apha eNorthern Cape sinabo abantu ta we can do these things yabo. Umzekelo sinani people who do i-podcast ta yabo. Kukho mna abantu abenza umculo. It's a way of showing ba no matter sisuka kwi-towns ezingakanani but the creativity abanayo abanye abantu abakwezinye indawo yinto esiyiphetheyo nathi. Mhlawumbe yethu it's much more than le bona banayo ta. Butera. Yeah, I feel like umphendlile. Ningothi guys bazibona sebenzisa mic one today because there's a difficulties but yeah, you know izinto sometimes zambi ngale ndlela. Yeah, let's say okay yonke lento uyiplanile for okay career lo nyaka into ozoyenza for like career. Yeah, let's say ke ngoku izinto azihambi ngale ndlela ufuna zihambe ngayo kulo nyaka. Ngokucinga zeziphi challenges ongadibana nazo ocinga zingavala loo nto uba ingenzeki? Mhlawumbi ukho umuntu ongakunceda kuloo nto. Senithetha ngezinto I'm sure uyayazi uba nithetha ngani okanye ayimbambi. Yeah, I do think ndiyakubamba. So wena ungatsho zeziphi izinto ocinga zinganqanda? So far Buteri ne so far mina ngokukholwa kwami ndikholwa uba inye into enosipana ngokinkani ta so far ne, but ukuthi kukhona into enganivalela ta, into enganivalela ndim yabo, and me being negative mhlawumbi mandithi nenkxaso ke endizaphinda ndiyicele ebantwini ndingayireceive because ewe mna tane intention yami is to bring the award home. Ne with votes ewe nam ndiyavota ngexesha endilifumanayo nomnye mhlawumbi uyavota, but if every votes are not enough then I'm not gonna bring this one home because ithemba lam lisebantwini yabo. Ewe mna ndiyawenza umculo, people would say ba ewe awukwayi emculweni wakho mfethu, hayi you can do this thing yabo, kwatshona kwacima, but if ever uvote unqandela kwi-success yam ta yabo. It's like anditsho mna ndingazisupportaja okanye anything, but if ever abantu abavoti and yet they came in ngoba bayavota, that means sobe ndizise 97-95 ta ayisobe ibe yethu. But mna I strongly believe ba ndizawusebenzisa inkani nayo ta elo thuba nalo lokuba mandivote mna ta ndizawukwazi uvota because anyways mna ndiyenzela le way, ndiyenzela mna nabanye abazemva kwam ta yabo, so that nabo bazoba nethemba uba no matter sisuka phi okanye kutheni we can reach certain places sikule ndawo sikuyo sincinci ta, and abantu abaninzi bangayiva okanye bayibone into esiyenzayo Bhutikere. Yeah ta. So okay, besides winner award zeziphi ezinye izinto ofuna like uzi-achieve kulo nyaka as an artist or as a brand? Kamexa ta nje baba. Okay uzanibambela okay Bhutikere. Meta before ndifike na kwi-awards the dream was to ba mandibambe noba i-gold plaque this year ne. So that was I'm not gonna say it's impossible or something, but indlela yokuba mandifikelele khona isenzinyana because I had to reopen my Spotify account again which was closed due to i-funds yabo. Siyabethakala icheba ta, asikwazi ubhatala ezinye way, so sihambisileke ta yabo. So that's why ndisithi mna as artist xa ndithi mna as long as ndingakwazi nje ukuzikhuphela umculo omninzi kulo nyaka, as I've been quiet for all these years, ndikwazi nje unini kumculo that is proper. As long as ndisakwazi ukhupha umculo wena ta ndisakwazi uyenza la way, I think ndizayenza ta ndisegrand kwalo mzuzu. Into endifuna nje ukuba mandiyi-achieve engakumbi kuba mandizenzile ii-visuals ezimbalwanyana ngezi songs ndizenzile because that's the only thing ngoku endingekabi nawo amandla okuba mandiyenze ta is to do ii-visuals yabo. So ngenkani endinayo ta nangemthandazo ke nangenkxaso ke yabantu, yeah, I strongly believe uba sawude sifikelele lapho sifikelela khona ta yabo, achieve ezinye zezinye way ta. So siselapho kule uba buthule for like almost 4 years, 3 years to 3 years asibe njalo. So ungakwazi ushare nathi ba ibindoni kuvalelayo because sikubona ngoku thina sokubuya ya drop yonke i-view numbers are going up yonke into. So
unoshare nathi okay yintoni ekwenza uba uthule because sonke singabantu sinobomi if you understand we artist but bekho life private life so ungakwazi ushare nathi uba ucomfortable uyishare uba okay akho need be specific biyintoni but at least nje sicacele okay da but usually I don't mind talking da 2020 bendisesigela da that was the time they release a few plans EP ne okay then I was like no man can't get ndizame ndiyeblom man yabo la we bu enthusiastic ku life yabo ba man ke ndiyojonga man kwezinye indawo kukho ntoni man yabo no it's fine ndiye da ndibuye the next year yabo I had a passion da greater than this nale ndisayenza kulonyaka ewe ndiyayenza tane but anikabi lamntu bendinguye ngoko but I'm trying uba mandi escape ezaway yabo so it happened benike ndaxoxa man benike ndaxoxa da bekho kwakhona incident ke bike yenzeka apha ebaleni da benike ndaxoxa buteri ndixoxa almost lo 4 years yonke da because iphele 2024 icase yakhona iphele 2024 so iyo money way bike yanibamba da ike yanibringa down to an extent uba I had thoughts of giving up emculweni I don't wanna lie after kwenzeke la way yabo dreams were shattered it's like I had nothing to hope for yabo it's like ndiphela ndizibuza ba nakhona play way ndingene njani yabo only to find out ba no man eziminyaka ihamba ndiye ndikwazi uziphendula yabo ba no man sometimes siye sizifake kwi situations but sizifaka singazi yabo because singabanga bangani sibe nabo ubuchomi kwenzeka izinto and izinto obviously sazenza sisoyi-2 ezichomi ngoku xa sezibheda escalate la kwezinye way ndiye uye urealize ta yabo ba kusekwenzeka but andifuni uthi mna ibiza ichomi ta because ichomi yewe bezikhona but to every decision esesayithatha okanye to whatever happened elaxesha it was my own choice yabo I had a choice but akhange ndiyilandele ndendalandela lebe ndiyibona yabo I don't say nakhona uba ngabo it happened man babhode ke umjita ta yabo so kwa abantu ke who went and testified okanye bayonikisa statements abo to the police bathi no ndimo yenzileyo la way kubo bonke abantu abayenzileyo yabo bona banibonile they were most certain uba ndiyenzile ke le way hey dala way yanibetha man emotionally da yan bring her down to an extent ba andakwazi ufumana anything creative endingakwazi ubhala ngayo nangoku andikakwazi ubhala ngala past experience because andikabi that much comfortable ba mandide ndikhuphele ngomeni yabo just to share my side of the story because ndihambe ndarealize bana anyways man noba ndingayicacisa ba what happened kuyafana sobe ngicacisa mhlambi into komnye umuntu is not interested uba makayive abanye babo sebazigqibela uba ayikakade bekunjalo yabo so into ba mandiyicacise it's man it's indlalo manje indlalo yes obvious bomini sinazi apho sinaye indawo posuka kuzo like into esigqithe kuzo choice yethu ba ke sihandlisa njani lo situation ba we bring out the positive kwi-negative kuyo yonke le way yenzeka that's why ke ndithe wena ndikhethe uba nami kuyo yonke le way let me see the positive side yayo yonke le nto yabo plus nokuba mandiye kumculo andizoyeka mculo mna ibe iyeyona nto endithi le yam because qaleni kwam ukwenza umculo that's when I first felt alive uba kanti nam ikhona into endikwazi uyenza ebomini ikhona into endikwazi uyiclaima ndithi this is me yabo I made this to happen kuze lento ifikelele kule nto kuyo ngamandla wam hayi thank you for sharing okay ngoku ke siphume kancane past thethe ngepresent there's a single kaya ndazi uba yiyo lo mani usithiza ngayo na kayikhona enye ikhona le yathi sabu drill nya yiyo lezo ngusikangu so sicela nje usixelele uba okay kwenzeka ntoni silindele nini if i-date soyibekile and sikhona ii-features khoyo but akho need busixelele i-feature ngubani kanye usinike nje i-clue uba okay ngangumntu esimaziyo okanye ngumntu esingamaziyo kanye yonke loo but ndingathi okokuqala ndicinga ngumntu endingamaziyo man
I do think umuntu endingamaziyo because nam I got introduced to uGrotman by uTadida yabo, saying ba kusejonga nantsi wethile nethile khawuva apha, and it was nini nata, but it was during the week when you sent the beat ne. Yeah, it was during the week da. Eta beat yakhona ndiyifumene namhlanje da. Yeah. Because of ndifuna uexperimenta umculo ndiwenzile da, but ngoku ndizixelela uba ndifuna ukwenza different sounds, ndifuna ukwenza different things, andiyanza ubopha nini da. Tadida sent the beat da, I listened to beat ngoku mandithi kulate kungo-7, so I decided ba no man khawuthi ndike just to give it a try, sibone uba singaspana njani. I wasn't planning a feature ke. So I did this thing, ndiye kuTadida batati khazo man sirekhode nje le idea endinayo enhloko okwalomzuzu yabo. We did that part da, uTati kanti uyithumele amaGrotman, so iGrotman apparently yayincanywa le way. It's the Grotman who made the beat. The name is Debravia neta. Spotify accounts zakhe, I'm not sure about accounts zakhe yabo, ba mhlawumbe uzamfumana njani. Ngulwethu ne, ngulwethu. I think he just released an EP okanye yintoni. He just released EP I think last week neta. Last week phakathi evekini god, or last of last week. I think last of last week that he released something. So uTadida gave them the way by say lo mjita man sesipanele ufikele lapha, so iGrotman yayincanywa le way ta, and xa ibuyisa wayibuyisa with iverse yakhe. And to my own surprise, I didn't expect that. Zikhona features bezike zakhona feature. Like leya okokuqala andixelelwanga ngayo. Okwesibini, I've never heard lo mntu ba ukwayi kangakanani emculweni okanye how much he can do, but say he delivered formna. He delivered. So the song is named Scars and I'm planning ukuyikhupha this month ne. So this month andiyazi nini, ndiyacinga nge-30 okanye ndithi 1st July 2nd July, mandithi phaa nge-30 ukuya nge-6 da kaJuly. 30 ban June to 6 kaJuly da. I-dates zizawube zilapho da, because nama andikaqiniseki kakuhle uba ndizayikhupha nini, but ndizayikhupha itrack yakhona. Andiyazi noba ndikuvise okanye uzondithumela isnippet, then nanze xa kuphela episode nzoyidlala phaya abafuna uyimamela, ndinikazi uba at least xa seyiphuma nina-idea uba okay, hey no le track. Peace. So ke how many minutes apho ta, let's join 16. Okay. Ufuna like mhlawumbe lo mbuzo beke bakubuza abantu since kwezi sigaba sobomi ngoku, kawucinga yintoni like inspire uba ubhale umculo ingoma, like yintoni othe ebomini bakho yan inspire uba khe mandibhale ingoma ezinje, okanye ukhona umntu like okudirector okay masenze so ngecontent ingoma ibe yi-context ethile okanye da. Umuntu endisebenza naye ndisebenza noTadine da. Sometimes ingoma asiyiplani, sometimes ibeat bakhona yabo, then sifike noTaba ekuse so mfethu nansi ibeat yabo. First things eziqala zifike kum enhloko kuqala kuzifikela iflow, like lento ibeat indinika yona yabo, then ndiconstruct amagama phezu kweflow. So andibi motivated up until ndifumane something. I've been through a lot da. I take my days as every day is an inspirational day, if ever isilungu si right. It's like every day there is a new thing da. Every day I'm inspired. Ewe singadibana esitratweni undibone uba ndihamba undibone ngathi I'm not inspired yabo, but immediately mna ndidibana nebeat, if ever lento yenzeke ngoku like few minutes bekhona into ibigqiba ukwenzeka, ingqondo yami ifumane something ene-melody ekwazi uhambelana naloo nto, I can write it da yabo. It's like I'm always ready butera.
Yabo, and into yoba mandithi mandiyeke nyhani umculo ngoku ndizawuyeka umculo anayo enye italent da. God never gave me too many things. Umzekelo, he gave me umculo, zange andinike incwadi laa mjita mna uba mandifunde mna. Laa mjita zange andinike i-maths. Uba bendisezakaka zikwayo nge-maths bendizawuthi mhlawumbi mandifowukhase ezikolweni, yabo, mandiyofunda. Anayo enye idrive da, anayo enye into endikwazi uyenza ngaphandle komculo bhuti. Okay, so I'm sure andifuna ube ngathi sithetha nge-situation especific. Yeah. But lo mbuzo ndifuna ukubuza wona, maybe lo mntu uzayibona le ibe ngathi okay, kwabantu nje mhla sithi ethaveni umntu ngumrepha nawe phuba umazi noba ngumrepha uzokothuka ethaveni ethi okay Max ndifuna ifeature nawe ndifuna senze ingoma. No. So ke ngoku abantu abane mhlawumbi bayafisa someday uba banengoma yabo, ziziphi iroute fana zithathe ukuze afumane ingoma, akwenza ingoma nawe? Kho umntu afuna agqithe kuye kanye afana thintini abhale i-email yongele kanye ubhalela abanye yongela ta ekasi sine-tendency yokuba suka zenza big, uyabo, nenja zirapha song akho fans, yabo. And mna ndiyitheka as in la way, uxolo uba manditsho to the viewers okanye, but ekasi akho nto umntu anoyenza yena yedwa kungabikho omnye umntu onoyenza. For umzekelo, ndiwenzile umculo ne, uqala kwam urelease Not So Great, not too many rappers were bebeyila way. After I released a few plans bahamba onyaka, after I started getting quiet emculweni, abanye abantu bazibona uba nabo bakwazi ukwenza umculo, yabo, then a lot of people benza umculo, especially amajita amatsha abakhoyo apha eMakasana benza umculo la weta, yabo. Ngoku inye ke into endibethayo mna, bona bacinga uba mna ndiye ndalala ndavuka ndawenza umculo ta ndina more than 10 years ndi-certain ngale i-10 years ta ndiyigqibile ndiwenza umculo mna, yabo. Kube khona abantu, omnye uqale umculo last year, omnye une-7 months to 6 months eqale umculo, omnye une-3 years uqalile umculo. I'm not saying abekho abanamandla okwenza umculo okanye ababhali that enough okanye, yabo, la way, but kumi ngaske ta baze with something solid, with something eseyigqityiwe ta, ingaske babe inspired banta, like not to say ba nam ndiyarepha masivele sirepe, khawuke kumqala nawe uzenzela igama njengam, then ndizobona uba like nam mandikubukelele from afar ta, yabo, ungade uzizise kum, khazinike ithuba, do your stuff ta, yenza umculo wakho ngale ndlela wena ufuna uwenza ngayo, wenza umane ukhupha, ndimane ndiwuva up until nam ndide ndithi okay nam ndiyafuna usibhana, nam ndingumjida, yabo, ndiza kufuna uba mawusibhane. But okwangoku ndibuilda ibrand ta. uMegza nguMegza lo mjida lo umbonayo, but Megza is a brand ta. It took years uba makafikele lapha khoyo uMegza. So ewe ndingumjito obelieve uba masibanike ii-chances abantu ne, but mandinganiki ii-chances kanti nam ndiyasisabotaja ta, because nam ndinejeni ekufuneke ndiyileqile kum sisonke esi, and kum sisonke serious. Komnye umntu mhlawumbi uyenza kukubaseleka ngoku just because he can write umculo then akhuphe umculo, yabo. Kumi ngaske andide ndibe certain ba lo mntu uyayazi mani le nto ayifunayo then senze umculo. But okwangoku if ever khona ke othi yena he believes utrain ke enough okanye kwathini, amajita ayan approach ba masisipaneni ta, yabo. But sometimes kunzima uba manibaxela amajita ba, hey bras, uMegza is money now, like to do a feature no Megza we have to have a constant relationship okanye sibe nento esithi ba okay Jonga, I'm going to pay you for e-verse, yabo. Umzekelo, I know you, yabo, and andinode ndithi maside sibhatalane okanye sithini to do some things ne. Bakhona abanye abantu that I don't know their work, I've never heard their work, so nam xa ndithatha ii-chances ngam, komnye umntu mosoyimamelayo le nto uzawuba like mos lo Megza uswaka lo, yabo. Nam ngalo funeke ndizijongile ta, nam andijonganga uba mandibeswaka oko, ewe ndiswaka nditsho uba ndiswakanga, but andikho swaka bhu kaloku, andivumi ngam ta, ewe ndiswaka but not bhula weba ndiswaka la weta, yabo. So amajita xa ndizabaxelela uba braz, ukufeature yimali okanye ukwenzela ichorus imali, ufuna ivesi imali, ibraz izawuthi zenza big leya, lo mjita ucula ngoku secinga uba uzokwenza imali ngathi andiqali ngoku ucula ta,
I've got more than 10 years ndiwenza umculo da. So my services also are not for free. Plus nam ndinenjongo zokwenza isonka ngomculo se. So if ever ukhona ozixelele ba ufuna collaboration, no anganibhalela private, anganibhalela on my socials. It's Megza RSA. Ku TikTok it's your king Megza. Then WhatsApp ushuli number yam. Utati angamkrweca omnye if uyonqena kubhalela uMegza, angambhalela uAnele Siyonzana, angabhalela ipage Big Dreams Entertainment ba ufuna ifeature esona sona, so just to talk in the details yabo. Angabhala da, but xa esithi uzawuza nento naye kaloku makabena mna umzekelo mna I've got status to lose xa ndiza kwenza ingoma nomntu who's not known mhlambi emculweni. I'm not saying I'm that known, but kwi-Colesberg hayi da ndi-dominant. Haya kwi-Pixley yonke ndikuqalela eNovel Sport ndiyokuqinela eNoport da. Kodwa befuna ithethe but izolwisa. I don't want beef. Yeah, andifuni beef. But mna ndiyaxelela mna da, from Novel Sport to eNoport da. I'm the dominant male artist ekhoyo. I'm the only male artist ene award, Mama Award in Northern Cape say. Uyabo. So nam mandi protect oba mububhika, got status to lose. Yena lo mntu uzawuza athi uzofuna ukwenza ingoma, yena he's got nothing to lose, but uzaske again abanye abantu like la way ukhupha umculo ta ungayirelease ingoma ungaba ifans zami yabo. Now I've got so many to lose da, yena kana nix but so much to gain because usafike emdlalweni, so meaning people will be interested to hear what he has in store yabo. So ukuze bamakenze lonto makaluze imali ke yena apha kum yabo, ndikwenzela nami bandiluze ifans ndibe ndiyazi ba uzithathile but at least yewanishiya na something nam da. Kaloku nathi senzela uba esinye mhlawumbe esinye da, izandla zakhe zana si. Hayi ke siyabulela tingoba siqukumbele ngoku at least sithethile bavile. Hayi khona ngifuna uyibuza but ayikho ikhona ufuna uvala ngayo sesivala engavala ngayo nje ba noba ningathini izirappers ezikhoyo. I'm the most dominant male artist eNorthern Cape nalapha ePixley kaSeme ndim ndedwa ke khomnye. izolwisa le. Noba bangalo se. Don't forget to like, comment and subscribe. And please do follow my social media pages napha ku TikTok ingakumbi plus lento besithetha ngaye nominees the Northern Cape Awards. You can get more information on our social media platforms. Then picture nine please yeah, you can catch me on Megza RSA pha ku Facebook okanye uAnele Siyonzana Big Dreams Entertainment. TikTok is your king Megza Big Dreams Entertainment. Zizo social media pages ezikhoyo. Eka Instagram account I'm not sure if it's Megza or Big Dreams. It's Megza nayo. Na ku Instagram you can also catch me on Megza RSA. Xa nifika ke apho mhlawumbi uyijonga lonto uyijonga ifuna lonto ifunayo, bendicela ningalibali to follow and subscribe to our YouTube channel because there's also a YouTube channel there by YouTube. It's also Megza RSA, right? I thank you. Siyabulela. Present here but Ice pure, I dance